Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu, bó kúdó taátagbe azǎn 22gɔ́ gbe ɖo zoosun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ɖe bɔ awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǎn yíyí sín xó ɖé kún ná kan we dín ó. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ bló hwɛɖée ɖó bó ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ kpɔ́n hú mɔ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Akwɛ́zínzán ma ɖó nukún tɔn, akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, mi ní ɖe kpo. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e è nǎ xɔ bɔ é ma ná nyí nǔjɔnǔ bó ná wa ɖagbe nú mɛ ǎ, è ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí égbé ɔ́, xomɛsin ɖěbǔ tlɛ wá, mi kún ná sin xomɛ ó, mi ná ɖó suúlu. Midɛɛ ɖésú ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖó suúlu mɔ̌kɔtɔn bɔ mǐ mɔ ɖo akpá mitɔn xwé. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma ɖó nukún nǔjɔnǔ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖo égbé ó, bó ka tunwun ɖɔ jí wěkwín e mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi nú mi já xo ɖoŋgba é wɛ nyí 87. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔ ɖo gan wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a ba bó ná byɔ́ hwɛɖée mɛ kpɛɖé, bɔ nyɔ̌nu dɛndɛndɛn súnnu gbɔn aɖisíxwé amyɔxwé ɔ́, a ba bó ná ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn kpo. Có ɔ́, é ka ná vɛ́ wǔ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ná mi ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ é tlɛ jló mi nǔɖé bɔ mi já xɔ wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí xixɔtɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó tamɛ linlin ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi lɛ́ vɔ́ dó gǎn gɔ́ ná. Mi dó gǎn ján wɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé ɖo ɖiɖi ɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó. Hǔn è ɖɔ hǔn ɖé ɖi ɔ́ bónú wefɔ tɔn ɖésú ɖi ɔ́, è nɔ kpé nǔ mɔ̌kɔtɔn wú. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 19. Mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xó ɖɔ ɖo mɛɖé tɛ́ntin, é ná zɔ́n bɔ kuncɛnkuncɛn bíbló xɔsá é ná ɖe kpo. É ná zɔ́n bɔ xomɛsin e ɖo xɔsá mi ná ɖe kpo. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ nǔsísɔ́ towe ɔ́, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ kpɔ́n nǔsísɔ́ towe, bó lɛ́ vɔ́ mɛ. É ná zɔ́n bɔ mɛ ná nyí asú nú we, mɛ ná nyí asi nú we a nǎ kpé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ wɛ a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖe, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, nǔ wɛ émí ná kan akwɛ́ tɔn byɔ́, bó ma ná yi xɔ nǔ ɔ́ axi vɛ́ tɔn mɛ ná vɛ́ wǔ nú we. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná tíin ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nú é jló mi bɔ mi ná bló plaisir ɖé nú miɖée ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló nú miɖée. É ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tíin nú linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 32gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná ba bó ná ɖu gǎn nú asi mitɔn alo bó ná kpa acɛ nú asú mitɔn. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ nǔjɔnǔ ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ xwé nú mi ó. Nǔ e mǐ mɔ ɖo fínɛ́ kpowun ayihún dídá kɛ́ɖɛ́. Mɛ ɖěbǔ ɖé mi ná mɔ ɔ́, mi ná tunwun ayihún dídá xó kɛ́ɖɛ́ jɛ́n ná kan mi kpowun bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ ali tɔn ayǐhɔ́ngbe tɔn. Hwɛ mɛ e ka ɖo Cancer nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌. Tlala nǔ e nyí famille sín xó ɖé, famille sín akwɛ́ xó ɖé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ nú mɔ̌kɔtɔn, bó ná mɔ temps ɖo gbɛzán towe mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Cancer ɖokpó ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 93. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn wǔvɛ́ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ xomɛsin xó ná wá. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ a nǎ kpé, bɔ é ná nyí mɛ, bɔ a nǎ ɖeji dó ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ wɛ a nǎ nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́zínzán gidigidi, akwɛ́zínzán wutuwutu ma lin tamɛ kpɔ́n, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ ɖe sín walɔ towe lɛ́ɛ mɛ bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ é ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe nú hwɛ mɛ nyí Lion nɛ́. Lion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó è ma décourager ó, è ma dó vɛ̌ nú mɛɖé ó, è ma awakan mɛ ma túntún nú mɛ ó, má ma é ná zɔ́n bɔ nǔ mɛtɔn, akwɛ́ mɛtɔn alo azɔ̌ mɛtɔn ɖě ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, bǐ xwíí ná nyí gbǐgbígba dó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ yě ná se yěɖée sín gbe, bó ná wlí bo nú yěɖée, bó ná ɖɔ xó gěgé. Tlala xó e ná nyí famille xó, wǔvɛ́ ɖé ná gosín famille mɛ bó ná wá, mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín akpáxwé. Hǔn alɔ ɖo alɔ mɛ wɛ nɔ nɔ bɔ asú kpó asi kpó sín gbɛ nɔ nyɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é kún sɔ́ linlin mɛ ó cóbɔ a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Saturne ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖɔ émí ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínzán sín ma lin tamɛ kpɔ́n, facture e ɖo fínɛ́ bɔ è ma ba ná sú ǎ, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná kplé ɖó kɔ nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ e ba ná ɖe kpo ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí nǔɖuɖu ɔ́ wɛ émí ná ɖe kpo, bó ná nyí ɖiɖekpotɔ́ ɔ́, nǔɖuɖu wɛ a nǎ ɖe kpo bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, planète e nyí Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn é já ná we ta ɖagbe tawun, bɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Hǔn hwɛ ɖésú ɔ́ ma jó hwɛɖée dó, wlíbo nú hwɛɖée, bónú nǔ e nyí nǔ ɖo yɛsɛ́mɛ sín akpáxwé bó nyí chance sín nǔ lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó xɔ bó zán. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 42. Mi mɛ e nyí Balance lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖě mi ná kpé ɔ́, mi má ɖeji dó mɛ mɔ̌kɔtɔn ó, bó mɔ ɖɔ jí wǎnyínánɔ émítɔn nɛ́ émí ko ɖo mimɔ wɛ nɛ́, ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná ɖó ayǐjínjɔ́n ɖé ó, é kún ná ɖó équilibre ɖěbǔ ó. Ɖokpó mitɔn e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě ná wá mi tɛ́ntin ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó, bó ma wlí nú asú mɛtɔn, bó ma wlí nú asi mɛtɔn, ya ma ké nú mɛ ɔ́, é ná zɔ́n xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, économie wɛ a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná jɛ bǐbló jí bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Amɔ̌ è mɔ akwɛ́ tlóló ɔ́, è nǎ zán bǐ xwíí, è mɔ akwɛ́ tlóló ɔ́, è nǎ bɛ́ ɖó nǔ lě mɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé nɛ́ wiwa. Ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è nɔ dó vɛ̌ nú mɛɖé ǎ, è nɔ cí te ɖó mɛɖé wú, bó nɔ fɔ́n zǎn ɖó mɛɖé wú, é nɔ zɔ́n bɔ nukɔn e nɔ tíin nú mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé bɔ mǐ ylɔ́ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é dɔn awǎjijɛ wá, xójɔxó ɖiɖɔ nú mɛɖé ɔ́, é dɔn wá nɔví mǐtɔn e Scorpion lɛ́ɛ sín xwé gbe, bɔ asú kpó asi kpó wɛ ná ɖɔ xójɔxó nú yěɖée bó ná se yěɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná kpé we lě, bɔ a nǎ gɔn ma, bó ná gɔn wǎn ma nyi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. È mɔ we lě tlóló è nǎ jɛ wǎn yí nú we jí azɔn ɖokpó. Nǔ mɔ̌kɔtɔn hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́, a nǎ nyí mimɔtɔ́. Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖěbǔ kún ɖo ganjí ɖo akpá énɛ́ xwé nú mi ó. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bó ka bló dɛ̌dɛ̌ nú ahan syɛ́nsyɛ́n nunu, bó lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, nǔ cikɔ nú émí, émí ná gbɔjɛ wɛ, é ná zɔ́n bɔ émí ná ɖo ganjí. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwevɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 38. Mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná dɔn ɖagbe wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ nǔkíko ná tíin nú mi. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn hwenu a ka kpíkpé wɛ lě tlóló ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hun ali gěgé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́, ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí, akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú we ɖo dandan mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ sin ɔ́ wɛ a nǎ nu gěgé tɔn ɖo journée ɔ́ mɛ, égbé sín azǎn gbe bɔ ɖagbe ná tíin nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ná ɖɔ nú we ɖɔ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ko nyí linlin émítɔn, nǔ e ko nyí wǔvɛ́ émítɔn bó ko wá yi lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí ná lɛ́ jɔ jlɛ́, bɔ ɖagbe ná tíin nú émí, bɔ nukɔn ná tíin nú émí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖé kpo ɔ́ wɛ kpowun, è ma dó vɛ̌ nú mɛɖé ó. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 29. Mi mɛ nyí Capricorne, bó nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ ɖésú gbɛtɔ́, nǔ e a nǎ bló nú asú towe bɔ é ná víví n'i, nǔ e a nǎ bló nú asi towe bɔ é ná víví n'i ɔ́, linlɛn mɔ̌kɔtɔn mɛ a nǎ ɖe. Bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ka ɖo ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ ó, énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe kún ka nylá nú we ɖěbǔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó, hwɛ ní ma sú wɔn ɖó ta wɛn ɖě kpo ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Capricorne nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí mi ná ɖó ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé tawun, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé nɛ́ wiwa. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ɖé bɔ a ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖé a ma ɖó asi ǎ, a nǎ lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná wlí bo nú émí ɖíe. Cóbɔ mǐ ná ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ní wǔvɛ́ ɔ́ sukpɔ́ alo nǔ cikɔ nú émí, émí ɖó ná gbɔjɛ. Émí gbɔjɛ bó lɛ́ vɔ́ cí te ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi nú émí hú. Nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ko ɖo wǔvɛ́ tɔn mɔ wɛ, nǔ e sín wezun mi kán ɖ'ayǐ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, din wɛ mi ná jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ sín le ɖu jí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 77. Mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó è kún nɔ mɔ wǎn yí ná asú mɛtɔn tɔn, è kún nɔ mɔ wǎn yí ná asi mɛtɔn tɔn ó. Énɛ́ ɔ́ bǐ kún nɔ zɔ́n akpɔ nɔ ɖó mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ có ɔ́, mi ná kpé wǎnyínánɔ mitɔn ɖo ayǐkúngban jí fí din ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ ɔ́ ɖě ná jɛ aɖě jí, hwɛ ní ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn. Akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nukɔn yiyi ka ná tín nú we dandan ján wɛ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe ɖo fínɛ́ ó, mi ní ma tlɛ lin énɛ́ kpɔ́n ó. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí nǔ kpɛɖé ná cí kɔ nú mi ɖo hwelɛ́kɔ, amɔ̌ é kún ka ná nyí nǔ bó ná cí mi jí wɛ ó. Bó ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Verseau lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó è ma ka décourager ó, è nǐ cí te ɖó yěɖée wú. Azɔ̌ mɛtɔn ɔ́, è décourager ná, ya mɛ è nɔ byɔ́. Hǔn a ma décourager nú azɔ̌ towe a jǎn wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí nukɔn yiyi ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí 57, é wɛ è nɔ zán nú taɖagbe mɛtɔn nú égbé sín azǎn gbe ɖɔ xó ɖɔ wú mǐ ɖe nɛ́. Hwɛ mɛ ka nyí Poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn a kún wó ɖó ɖiɖi ɖé ná dín ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi ma lɔn bónú mɛɖé ní byɔ́ tɛ́ntin mitɔn bó wá dó avaja mi tɛ́ntin ó. Xó ɖěbǔ ɖé nǎ ɖɔ ɔ́, hwɛ ní ma kɛn dó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ná mɛ taɖagbe bó ná ná mɛ nǔnywɛ́ zinzin. Planète énɛ́ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná lɛ́ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Nú hwɛ mɛ ɖé a ka ba bó ná nyí nukɔn yiyi ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, a nǎ cí te ɖó hwɛɖée wú wɛ, ɖó mɛ gěgé ná ba bó ná ba xó we, mɛ gěgé ná ba bó ná dó tagba nú we, mɛ gěgé ná ba bó ná dɔn mǎsi nyanya kɔn dó wútu towe, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ nú mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ nɛ́. Poisson ka ná tunwun ɖɔ wěkwín e mi ná zán wɛ 15gɔ́ ɔ́, émí zán ján wɛ ɔ́, taɖagbe ná tín nú émí. Daá Mɛwurabi ta, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ jí, bónú ɖě mǐ se gbɔn ɔ́, mǐ ní wa dó mɔ̌, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yiyi ná tín nú mǐ. Merci beaucoup. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.